Lebaran telah tiba. Jangan lupa cuci piring opornya ya guys ya. Salah satu produk yang selalu memiliki permintaan yang tinggi setiap bulannya. Bagaimana tidak? Sabun cuci piring ini bisa masuk ke semua lini lapisan masyarakat. Dan ternyata, bisnis ini belum banyak peminatnya. Banyak yang mengira membuat sabun itu susah. Padahal itu mudah sekali. Di YouTube banyak tutorialnya. Dan untuk mengemasnya secara profesional, sekarang sudah ada mesin filling sabun dengan harga terjangkau.